teb chaws Amelikas li tam sim no mas mob koj ces quaj tseg ntshav tom txaj tuaj xwb. Koj puas xav li ntawd na? Lossis koj tsis tsim txiaj ib hnub koj mus test tias ua koj cov blood no positive na, tam sim no koj tab tom mob AIDS no koj yuav ua cas na? Yeej tsis muaj ib yam tshuaj twg los kho li, yuav tau tuag nkaus xwb na tus mob AIDS no na. Es koj lub life zoo li no xwb koj puas disappoint, koj puas tu siab rau koj na? Es Vajtswv pub txoj right rau peb taug, peb tsis taug, peb muab try mus destroy peb lub life, qhov no yog koj nkaus xwb na, koj tsis tsim txiaj. Yus yuav tsum tsim txiaj, koj careful yus tus body, yus lub body uas Vajtswv muab pub rau yus no yus zoo me ntsis. Yus ua ib hluas ib zaug nyob ntiaj teb no tsis muaj 10 tawm zaus na mas yuav tsum tsim txiaj me ntsis. Yog li ntawd koj yuav tsum xyaum ua neeg nquag, neeg tsim txiaj thiab neeg zoo nyob rau koj lub tsev neeg. Mob siab xyaum ua noj ua haus thaum kuv yau li nej cov hluas ko. Peb tsis muaj ib tug muam li nyob peb tsev neeg os, muaj ob tug tam sim tuag lawm thiab. Peb tsis muaj ib tug sister na. Nyob rau peb tsev neeg niam thiab txiv lawv peb niaj hnub mus ua teb nyob rau Nplog teb xwb. Lawv niaj hnub peb mus ua teb txog thaum twg yuav tsaus ntuj li no ces lawv hais tias, Txhob, koj cia li mus tsev mus ua mov tos peb ces kuv ncaj qha los mus tua txhuv thiab los mus zom txhuv thiab los mus ua mov tom tsev lawm xwb, tos lawv xwb. Los mus pub qaib pub npua hauj lwm txhua yam txhua tsav tag tib si tiav los lawv los txog ces rau mov lawv noj nkaus xwb na. Mas kuv get angry kawg nkaus rau qhov kuv ua hauj lwm haj heev li na. Tab sis vim qhov kuv ua khwv khwv thaum kuv yog yau ntawd no tam sim no kuv loj tuaj tsis tas li tias yuav cem yuav hais ib los dab tsi rau kuv, kuv paub hauj lwm tas rau qhov kuv xyaum ua thaum yog yau lawm na. Nim no kuv ua mov kuv poj niam noj los yeej tau li, nws ua rau kuv noj los yeej tau, nyias paub mob siab nyias tsim txiaj thiab yus xyaum thaum yau lawm na. Ho koj tsis xyaum ua mas koj yeej tsis tsim txiaj li, ib hnub mas koj ua rau tus poj niam mas koj niaj mus noj mov tom hamburger tom lab ntau xwb na. Mas spend nyiaj thiab spend nyiaj tas zog li xwb tsis tsim txiaj li. Yuav tsum paub ib tug neeg tsim txiaj paub keep yus tej kev nyob kev noj no xyaum yau tuaj mus. Ua tsuas spend nyiaj free rau koj mus hauj lwm los koj yuav tsum keep koj tej nyiaj zoo me ntsis, yuav khaub ncaws yuav ua tej yam tseem ceeb me ntsis. Koj yuav tsum tuaj tshwj tuaj mloog Vajtswv txoj lus koj thiaj tsim txiaj thiab na. Tiam sis kuv pub rau nej qhov kawg no muaj ob peb yam qhov mas yuav tsim tuaj rau nej. Nej txhob tu siab rau nej niam nej txiv lawv vim rau qhov tej problem lawv tsis understand nej. Mloog, tam sim no peb niam thiab peb txiv lawv laus lawm lawv tsis understand peb cov hluas ib qho li na. Koj muaj problem pem tsev kawm ntawv, pem tsev kawm ntawv lossis koj muaj problem rau koj tus hlub na. Example tias Michael yau ntawd na nws mus hlub tau ib tug me nyuam tub na. Ces pab no nws hlub tau ib tug me nyuam tub, tus me nyuam tub ntawd nyob nyob na nkawd sib hlub tau ib xyoos tej ces tus me nyuam tub ntawd cia li broken, nkawd tej kev sib hlub tas li na. Ces Michael quaj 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 tom txaj, Michael niam tias me ntxhais sawv los ua mov noj no los yeej tsis sawv los li. Me ntxhais, cas hnub no koj qhov muag yuav o liab tag npaum ko na los tsis qhia li na. Ces tsis qhia ces nws niam tias niag maum dev no ntshe yuav xav yuav txiv los ua cas yuav tsis tsim txiaj ib qho li ne. No ces haj yam quaj ntxiv xwb, quaj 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 mas yus lub txiv laum ntawd mas los kua muag tas li ne. Tej zaum koj mus pem tsev kawm ntawv los koj muaj problem, koj los txog tsev mas koj niam thiab koj txiv lawv tsis paub understand koj li na. Mas los txog koj hais ntau koj niam lawv tseem yuav muab koj laij tawm tsev tsis pub koj los tsev lossis hais ntau, twb yog nej mus tom library ntev zog nej niam nej txiv twb cem nej kawg nkaus. Qhov lawv cem ntawd mas nej txhob tu siab tias vim li cas lawv cem, lawv ntshai tsam nej tsis tsim txiaj thiab lawv cem nej lawv xav kom nej ua neeg zoo xwb os. Tab sis tam sim no cov laus lawv tsis try understand peb cov hluas li na. Nej hais ntau ces lawv cem nej, nej hais ntau lawv tsis muaj kev hlub txaus lawv li na. Mloog zoo. Example, tam sim no koj tus hlub tso koj pov tseg na, tus uas koj tab tom hlub hlub nws ntawd tso koj pov tseg lawm. Koj niam koj txiv lawv tsis hlub koj na. Koj feel lonely nyob rau koj lub life li. Koj nyob koj ntsis koj cov phooj ywg tsis muaj ib tug nyiam koj kiag li na. Nuv ntses tsis mag li thiab. Muaj ob peb yam los surrounding koj tej pressure no los ua rau koj ib leeg feel lonely tshaj plaws nyob ntiaj teb no lawm. Koj thov Vajtswv los zoo ces Vajtswv tsis teb li thiab los tam sim ntawd. Mas ntau zaus koj yeej xav hais tias kuv lub life no yuav mus low tag npaum no, yuav mus down tag npaum li no no na. Ces zoo li no ces koj xav zoo li cas? Koj xav tias tuag mus xwb zoo tshaj tsis xav ua neeg nyob lawm no. Nej cov hluas mas easy heev qhov uas hais tias tuag mus zoo tshaj no xwb nej cov hluas teb os. Zoo li ob couple nyob rau tom cov Utah na, sib hlub kawg nkaus es nws tij laug lawv tsiv los nyob rau Merced lawm xwb, nws tsis tau los, nws tseem kawm ntawv nyob college ntawd xyoo ib xwb na, first year xwb na. Es tsis hlub tus ntxhais li, tus ntxhais tias tos me ntsis kawm ntawv kom tiav thiab mam sib yuav tej no na. Es tus tub cia li chim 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 siab, tus tub cia li mus dai caj dab commit suicide tuag lawm na. Es tus ntxhais sau ntawv tuaj rau kuv tias xwb Vam Txoov, tam sim no kuv tus hluas nraug tuag lawm, koj yuav teb li cas? Kuv hlub nws tag mus ntawd li, wb npaj sib sib yuav xwb. Es tim nws cov tij laug lawv tsiv mus rau Merced tas lawm nws thiaj tuag lawm, seb koj yuav teb li cas? Xib hwb, kuv nco tag mus no ntshe kuv yuav raws nws qab mus xwb no. Kuv thiaj sau ntawv rau nws tias me ntxhais, ib tug txiv neej ntse thiab smart lossis hlub koj tiag tiag mas luag tsis lam tuag rau koj ib sim neej na. Luag yuav tsum try lub qhov best no los mus toj, yuav tsum ib puas no protected temptation los tsis ib puas yam tsav problem no kom tau koj xwb li na. Tiam sis mas ib neeg tsis smart kiag li, ib qho los tuag ib qho tuag xwb ces tsis txhob raws nws qab, tsis txhob yuav nws zoo tshaj li na. Yog li cov tub thiab cov ntxhais ntsuas mus ib qho los tuag ib qho los tuag rau, yuav tsum try thaum koj pass koj test ntawd mas koj yuav pom tias koj zoo siab npaum li cas thiab koj satisfy npaum li cas rau qhov qhov ntawd koj pass tuaj mus lawm. Mas tsis txhob mus surrender rau tej kev sim siab tej yam ntawd. Muaj problem tuaj yuav tsum los mus nyeem Vaj Lug Kub, los mus thov Vajtswv, kho qhua nrog yus tej phooj ywg ntseeg Vajtswv nyob ib thib nram yus, tham txog Vajtswv zaj hu tuaj rau peb cov xib fwb, tham sau ntawv tuaj rau peb, es kom peb txhawb koj lub zog es tsis txhob ib qho qho los khiav tsav lub fais yuav tuag tsam tsis ho mob kuv nqaij thiab. Zoo li thaum dua kuv niam no ces cem kuv zog, kuv xav kuv tuag kuv tuag no kuv muab neeg ciam loj rawv los tuav, kuv xav tias ab neeg ciam no tsis nkaus zuj zus nkaus zuj zus lawm, tsis yog mob heev zuj zus zuj tuaj ntshai thiab muab cem tuag pob tsuas lawm. Mas tsis txhob pheej yuav try tua tus kheej tas zog li dab ntxwg nyoog mas xav kom koj tuag kawg nkaus li na. Tiam sis Vajtswv hlub koj heev thiab koj niam koj txiv hlub koj heev, tsis txhob xyaum tua koj li. Vajtswv xav kom koj muaj chance los mus ntseeg Vajtswv ua ntej Tswv Yexus yuav rov qab los. Kom koj muaj lub life zoo nyob ntiaj teb no leej twg pab tsis tau koj, koj tus hluas nkauj best kawg nkaus li yeej tsis yog tus cawm koj txoj sia li, koj yuav tsum los ntseeg Tswv Yexus ntawm koj personal kheej, koj yuav tsum los mus surrender koj tus kheej rau Vajtswv, tuaj tshwj tuaj kawm rau Vajtswv txoj lus thiab los ntseeg Tswv Yexus koj lub life thiaj li yuav happy thiaj li yuav zoo na. Koj xav tias, o, xib fwb Vam Txoov mas lam hais tso xwb, kuv lub neej thaum dua kuv muaj experience ib puas yam tsav li nej tuaj thiab tseem ntau tshaj nej tuaj mus, kuv pom tib qho kev lawm xwb uas yuav tsum los ntseeg Vajtswv thiab yuav tsum los mus paub Vajtswv ntuj thiab los yuav tus uas ntseeg Vajtswv nkaus xwb. Vim zoo li no koj muaj chance yuav xaiv nyob lub ntiaj teb no ua ib tug neeg zoo thiab neeg phem. Tam sim no muaj kev phem surrounding peb heev li. Ib txhia tub hluas Hmoob nram peb tsis tsim txiaj li lawm, lawv mus ntsib rau cov mus khub Amelikas tsis tsim txiaj ces lawv mus xyaum nyiag khoom tom npaum li xav tom company coj los muag lawm xwb nim no. Koj puas xav ua li ntawd? Tsis tsim txiaj mus nrog cov phooj ywg Nplog nram peb, mus nrog cov mus khub Amelikas haus luam yeeb, haus cocaine, haus marijuana twb tsis tsim txiaj li lawm, ua neeg tsis tsim txiaj tas li lawm, txiav plaub hau zoo nkaus li Mister T li lawm. Hnav ris tsho tsis khe neeg li lawm. Tsis khe dab tsi li lawm. Cov me nyuam ntxhais no hnav kiab lub dhau tsis khe leej twg li lawm. Cov me nyuam tub los plaub yeej tsis txiav li thiab tsis khe dab tsi li. Niam thiab txiv hais ntau ces tawm nraum zoov ces yeej mus haus luam yeeb puj pauj nram qab tsis tau xwb, tsis quav ntsej leej twg li lawm. Peb tsis xav pom kom koj lub neej no, Vajtswv tsis xav kom koj lub neej no, koj niam koj txiv tsis xav kom koj lub neej li no, koj yuav tsum ua ib tug neeg tsim txiaj me ntsis. Muaj ob yam Amelikas teb no luag yuav tau koj na, yog koj tsis tsim txiaj mas nco mloog, qhov no mas yog koj cov phooj ywg yuav tau koj na. Piv xam hais tias tam sim no kuv nrog tsuas phooj ywg zoo zoo heev li, mas kuv yuav tau koj peb yam yog kuv yog ib tug neeg tsis paub Vajtswv os. Tam sim no mas qhov thib ib mas kuv ua, kuv qhia koj ua txhua yam raws li kuv ua mas kuv qhia koj free xwb, tsis charge dab tsi li na, everything free xwb na. Mas li ntawd mas kuv ua, koj ua hnub twg yog tias koj ua txaus siab heev lawm ces zaum no ces kuv tias koj ua koj yuav tsum them nyiaj rau kuv xwb no na. Yog koj tsis them koj mus tsis tau. Ho qhov thib ob ces mas no kuv muab phom khoom koj xwb na, tsuas koj tsis ua koj tuag xwb, koj tsis tau mus qhia leej twg kiag ne, nej qhia leej twg koj tuag xwb ne. No mas muaj ob peb yam pressure no los mus khi yus mas yog nej tsis tsim txiaj, nej mus ntsib rau cov phooj ywg tub hluas ntxhais hluas tsis tsim txiaj lossis tej phooj ywg tsis tsim txiaj ces tas li xwb na. Nyob rau nram peb muaj ib yawg ntxhais nyuam qhuav muaj 13 xyoos twb tsis tsim txiaj mus ntsib cov Mexican thiab cov Amelikas dawb thiab cov neeg Philippines tuaj tim ub tuaj nyob teb chaws no na. Nws nyuam qhuav kawm ntawv grade 8 xwb yeej tsis tsim txiaj kiag li, mus raws cov mus khub thiab mus thiab mus mus thiab mus ces tsis kawm ntawv ho mus haus cocaine tas zog thiab tsis tsim txiaj li ces niam thiab txiv muaj ob tug ntxhais nkaus xwb na. Tus ntxhais yau tseem muaj li ntawd ces niam thiab txiv quaj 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 txhuv nkaus rau los yeej tsis paub tu siab li na. Tus ntxhais na, xa kiag mus rau Amelikas nyob, mus rau Amelikas nyob los nws khiav nws rov qab mus ua ua no yeej tsis tsim txiaj li thiab ces txog thaum kawg niam thiab txiv tu siab heev ces cia li xa kiag tus ntxhais ntawd mus nyob rau pob tawm qaum teb xwb na. Mas koj xyaum ib tug neeg tsim txiaj me ntsis ib hnub koj thiaj tau lub neej zoo. Nyob Los Angeles nram Hollywood nram peb nyob pem cov neeg taug kev thiab nyob hauv Hollywood Boulevard ntawd ne, cov neeg thov khawv thiab cov neeg pw hauv kev ntawd muaj txog 30-40 txhiab leej vim rau qhov neeg tsis tsim txiaj thaum hluas thiab mus haus dej haus cawv thiab mus rau luag haus luam yeeb tiag na. Ces lub neej puas tag li, lub neej tsis zoo li, yuav poj niam los poj niam nrauj yus li, yuav txiv los txiv nrauj yus tsis tsim txiaj li. Koj xav tau lub neej zoo koj yuav tsum los surrender, los thov Vajtswv thiab los ntseeg Vajtswv ntuj thiab los ua ib tug neeg paub Vajtswv koj thiaj xyaum ua qhov zoo tiag tiag li. Vajtswv paub hais tias koj yog ib tug neeg zoo, koj xyaum mob siab ua neeg zoo koj thiaj li yuav tsim txiaj. Ok, ntev heev lawm xyov nej kawm puas tau li lauj. Mas hais npaum li no rau nej mloog xwb, tsis peb mam li rov qab los hais ntxiv os. Mas lub sij hawm tom ntej no kuv yuav muab nej pab ua tsib pab na. Mas yog tsis necessary tiag tiag nej tseem mus pleev liab los sis lab dhau. Thaum nej laus mas cov peeb ces yuav los mus tom nej lub plhu ntawm no heev mas nej yuav lub ntsej muag hiav hiav los sis tsis zoo nkauj heev na. Nej mus yuav tom lab yuav tsum mus nug cov professional seller, cov neeg ua muag khoom hauv saib tias puas muaj ces me kawm uas yuav haum rau kuv niam puas 14 xyoos no na, los sis 15 xyoos tej ntawd. Tiam sis yog los txog tsev koj pom koj tus sister los sis tus brother muab dam tas lawm no ces nco qab ntsoov os. Qhov tseem ceeb yog tim yus xwb rau qhov yus tsis khaws cia zoo xwb ne. Yuav tsum hlub tej sister tej ntawd xwb, xav follow yus tus example li mas li ntawd mas lawv ntsia ntsoov koj seb koj ua li cas xwb. Mas yog li ntawd koj muab sawv cia zoo npaum li cas los lawv xav xav los kov ua kom lawv tsis zoo npaum koj los lawv tseem haib tshaj koj lawm thiab mas. Yog li ntawd mas koj yuav tsum xyaum khaws tseg cia kom zoo li koj hais thiab txhob lam tau lam muab nplawm lawv ntaus tej. Kuv zoo qhia rau xwb. Tiam sis yuav tsum ib tug neeg tsim txiaj thiab xyaum tu tej ntawd zoo, tsis yus yuav tsis ib tug neeg muaj muaj nyiaj. Tej ntawd kim kim kawg nkaus, ib tug no yog ob peb dollar thiab. Mas yuav tsum txuag nyiaj thiab thiaj yuav tau zoo tsis siv thiab yuav zoo siv tas los muab natural xwb, nej pleev tej ntawd qhov nws tsis yeej tsis txhaum dab tsi kiag na. Tiam sis mas yus ua tas los yuav tsum tu tseg cia me ntsis kom zoo thiab, tej xib xwm thiaj tsis mag mag ntaus thiab yus thiaj tsis phob nyiaj thiaj mus yuav ub yuav no. Ok, zoo heev, tsum ua tsaug ntau, thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj thiab koj mus zaum tau mas peb npuaj tes rau tsum los. Npaj no Vaj, Vaj koj puas muaj niam thiab muaj txiv? Kuv muaj. Vaj, koj xav li cas yog tias summer no koj mus ua hauj lwm koj tau ib co nyiaj, koj puas kheev muab nyiaj pub rau koj niam thiab koj txiv lawv siv ib zaug li yog koj ua tau hauj lwm nyiaj summer no na? Kuv tsis tau muab ib zag nyiaj rau kuv nam kuv txiv pub ib zag li, tab sis kuv xav rau kuv lub siab tas yog kuv tau hauj lwm zoo yog kuv yuav pab puab them nqi tsev tej ntawd, kuv tsis tau muab ib zag tab sis kuv xav li ntawd nkaus xwb. Xav xwb tsis tau muab ib zag li yog? Tsis tau muab. Yuav tsum no koj puas xav tias muab, puas yuav xav ib yam li qub? Kuv xav mas kuv yeej xav tas kuv yeej yuav muab xwb no. Rau qhov tias yus xav xwb ne yom. Xav xwb tsis muab, xav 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 xwb yom. Muab xwb mas kuv. Ok, next question no rau Vaj thiab na. Koj xav li cas yog has tas koj tab tom uas mus tom tab laj tej koj mus nrug pob tw qaib tau ib daim qaib xyaj lus na, cov qaib xyaj tom qab cov qaib tom tab laj na yom. Yog has tas lus txug koj muab tus qaib ho ua tag ua tub si lawm, tab sis koj nam hab koj txiv puab tsis nyob tag, puab mus ua teb los sis mus xyuas kwv tij neej tsa lawm ib ntsis puab yuav lug no nram qab ho koj ua cas no? Kuv kuj tsis paub tias kuv muab ua tag lawm, thiab kuv yuav muab khaws cia rau tub yees kom zoo hab kom tsis txhob lug lug dlej lawm thiab ntawd puab lug puab li mam ua noj. Koj yeej tsis ua noj ib qho li yom? Kuv tas kuv tsis paub ua ces thiaj kuv tsis ua. Tsis paub ua qaib ua noj li. Yog ob hnub koj luj zug me aiv ntawm no no koj paub ua no koj ua li cas? Yog kuv luj zug me aiv ntawm no tuaj no kuv yuav ua rau puab noj. Koj puab noj xwb koj tsis noj li yom? Kuv noj. Yog koj noj no koj noj tus ncej puab hab lub hauv ntsob tag ntawm tseg lub txha ntsej qaum hab xya tej tab puab noj yom? Kuv tsis ua li ntawd, kuv yuav tseg puab noj cov kws zoo hab kuv noj cov zoo. Kom ib kua li yom? Kom ib kua li no. Yog Vaj ua txug sab ntau lauj. Mloog os, es tib mloog na. Nej cov hluas nej ua hauj lwm tau nyiaj tau zoo li cas los xij peem, niam thiab txiv lawv ntsia ntsoov nej saib nej puas yuav hlub puas cev ib qho dab tsi rau lawv ne. Yus yuav khoom yuav nkag tej tom tab laj tej los xwb, pom yus tej brother sister quaj zom zaws hauv tsev, yuav tsum xyaum cev ob tug rau lawv, yog tsis txaus los yuav muab khaws cia zoo mus tsis ua rau pub lawv noj tau, tsam pom nyiam tsis zoo thiab. Tiam sis yog koj yuav dej thiab coj los haus yuav tsum share pub rau sawv daws haus thiab, tsis txhob tias pub ib tug ib tug tsis tau mas quaj ncig vaj ncig tsev taw tes cuv rau yus, yuav tsum hlub yus tsev neeg thiab na. Koj yuav tau dej tej los txog tsev koj yuav tsum muab share rau koj niam thiab koj txiv haus, niam thiab txiv mas ntsia ntsoov saib yus puas hlub tej laus thiab no na. Mas nej cov hluas nej yuav tsum paub hlub lawv thiab paub muab nyiaj pab lawv them nqe tsev xwb, tsis yog xav tseg tias yuav muab xwb tiam sis xyaum muab kiag na. Yuav tau qab yuav tau nqaij yuav tau dab tsi los txog tsev los yuav tsum cia li qhov no yog kuv niam thiab kuv txiv noj, peb yuav tsum noj li no, lawv tsis nyob lawm los kuv yuav tsum nco txog kuv niam thiab kuv txiv nkawd, kuv yuav tsum hlub nkawd thiab. Tsis txhob tias yuav tau rau koom tej Pepsi los txog mas coj mus cia tom yus lub tub rau khaub ncaws zoo zoo, tus yog nqhis tsawv mas nqa ice, ice kom tub yeej los txog mas yus ntsia tau hauv tub hauv xwb no. Yuav tsum hlub yus tsev neeg thiab yus muaj lub siab dav dav zoo zoo los Vajtswv foom koob hmoov rau yus heev na. Mas nej yuav tsum share pub rau lwm tus, yog tua qaib noj los yog qaib zoo yus noj tej tawv tej nyuag muaj pob txha ntej muab kiag qhov zoo zoo no tseg cia li yus niam thiab yus txiv noj. Luag tsis muaj hniav luag laus lawm, luag noj tsis tau tej ntawd lawm, yus yuav tsum noj qhov tsis zoo, muab qhov zoo faib tseg cia rau luag thiab hlub luag thiab na. Es niam thiab txiv thiaj pom tias yus hlub luag tiag tiag li mas. Ua li no xyaum ua ib tug neeg hlub li no lawm luag thiaj hlub tau yus tus me thiab yus lub neej na. Ok, ua tsaug ntau Vaj, mus zaum tau lauj, Vajtswv foom koob hmoov rau koj. Vaj thiab, koj xav li cas yog koj puas muaj kwv thiab? Tsis muaj ntxiv lawm. Tsis muaj ntxiv los? Ua yog li ntawd no, Tub, koj puas muaj kwv? Muab rau Tub teb na. Yuav cas muab rau Kiab tso, Kiab tso teb. Kiab, koj puas muaj niam muaj txiv? Niam muaj, txiv puas muaj? Kuv txiv tuag. Tsuas koj niam thiab koj txiv puas tseem nyob? Nyob los yog kuv switch thiab tso. Ok, koj teb qhov ib txhis. Thiab koj xav li cas yog hais tias koj nyob hauv tsev na, hnub Sunday tag kis yog ib co mus kub tuaj pog nram San Diego tuaj xyuas koj tab sis lawv tsis lawv dag. Lawv tias Phiab, hauv nej tus neeg no puas muaj cov hluas nkauj uas zoo nkauj heev thiab? Xuas peb mus tham tau hnub as thiv yog, los sis tias hnub Sunday peb mus xyuas movie yog. Rau qhov lawv ua ib zaj zoo saib heev nyob rau hauv theater hauv nej no no, koj puas yuav mus xyuas los sis tsis mus? Kuv xav tias yog hnub ntawd no ces yuav tsis mus vim rau qhov hnub ntawd Vajtswv foom tsis zoo rau hnub uas hnub ib ntawd yog hnub uas Vajtswv foom tsis zoo rau yus leej twg mus ua tej kev phem kev qias los sis tsis haum Vajtswv dej siab, Vajtswv yuav rau txim rau tus ntawd loj kawg nkaus. Ces mus xyuas movie los yog tej yam tsis zoo tag li yog? Tej ntawd Vajtswv tsis kom mus xyuas rau hnub ntawd. Ces koj yeej ib txwm tsis saib movie li yog? Yog muaj tej liab li muab. Ces yus xyuas txhua hnub except Sunday txhob saib xwb yog, yog nws tsis txhaum loj yog? Ib yam li nyob hauv tsev mas qhaib TV ntawm tej, qhaib TV ntawm salon tej saib tej puav tej. Tej puav xwb tsis nyob tsheej hour li yog? Cab, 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 kuv nug koj niam tias, yeej tsis tsim txiaj ua hauj lwm hauv tsev ntau thiab tsis tshua zov tus pes tsawg li yog? Yus tsis yog tus, yus muaj yus lub tsev xwb tab sis yus tsis paub tias xyov yus ua li cas ua ntej ntawd los tsis paub li. Yog li nim no los yav tom ntej nej puas yuav xyaum ua li cas? Yog tias Vajtswv pom zoo no yuav xyaum ua zoo mus ntxiv lawm yav tom ntej. Yog yuav muab mus kub txoj xua mus xyuas Sunday mus yeej tsis mus kiag li yog? Yog hnub ntawd yog hnub uas Vajtswv foom tsis zoo rau lawm, tsim nyog peb txhua tus yuav mus txob. Tias lub qhov thov tej zaum xwb ne yog yog. Ua koj puas no, yog li ces koj tsis nrog leej mus li yog? Es koj mus qhov mus dab tsi xwb? Mus li yog, ces cia lawv mus lawv xwb yog? Ok, yog ces ib xam example hnub no yog tag kis koj tsis tuaj nrog peb mus tshawj, koj mus rau pem puag pem uas Sacramento, koj mus ntsib cov phooj ywg Hmoob tsis, cov mus kub ntseeg los sis cov tsis ntseeg peb, nej ho sib txuas mus na pom cov nyuag ntxhais ntseeg Vajtswv li tsis ntseeg hnub Sunday ntawd no, Ua koj mus ntsib lawv pem koj ua cas? Mus ntsib lawv pem kawg nkaus, mus hais tias xwb yog, mus tshawj xwb yog tias dhau li hnub ntawd lawm, tsis nyob Vajtswv pom zoo mus yus mam li mus kuj tau. Koj twb tsis pom zoo yeej tsis tau ncauj ib zaug li yom? Twb tsis mus nco tau li yog li, qhov Vajtswv tsuas pom zoo mus li yom? Mus txog pem los, rau qhov yeej paub tias thaum no ces hnub Sunday yeej tsis mus cuag kwv tij li thiab los? Sunday ne yog tias hnub kwv tij tuaj, kawg nkaus yeej tau nrog lawv tham thiab los. Yeej sawv nrog lawv tham xwb yom? Ok, no, sib hais tau lawm no. Koj muaj tej phooj ywg tsis laj dab tuaj deb npaum li cas tuaj xyuas koj los koj ho tos nco koj ho mus txog lwm thaj chaw ncaj hnub vas thiv lawm. Peb cov ntseeg Vajtswv tsis tsim nyog peb yuav mus xyuas movie Sunday lossis ub no vim rau qhov cov mus kub tsis ntseeg tuaj xuas peb mus na. Lossis tib pab yug tub hluas khov kho li nej thiaj yuav no sib xuas mus xyuas movie Sunday thiab ne. Nej yuav tsum xuas nej cov mus kub tsis laj dab tias hnub no peb mus church ua ntej na. Peb mus church mus nrog peb kawm Vajtswv txoj lus, mus mloog Vajtswv txoj lus. Peb mus txog lwm lub zos yuav tsum tias, Ub, nej puas pub cov laj dab nyob qhov twg? Mus nrhiav lawv, mus nrog lawv mus church tas mam xyuas kwv tij neej tsa tom qab yog tseem mus catch lawv lub sij hawm ntawd na. Thiab hnub vas thiv kuj yog Vajtswv, kuj tsis yog Vajtswv foom tsis zoo los Vajtswv foom zoo rau hnub vas thiv na. Tiam sis qhov tseem ceeb koj choose xwb, koj yuav mus nrhiav qhov right lossis qhov wrong xwb na. Mas li ntawd mas koj tib zoo xaiv qhov yog mus xwb, tej yam tsis yog los tsis txhob mus ua tej yam ntawd xwb. Mas yog li ntawd koj tib zoo, qhov tseem ceeb tshaj mas koj yuav tsum xub mus nrhiav Vajtswv ntsaj ua ntej thiab ntseeg Vajtswv ua ntej. Yog movie tsis tseem ceeb ces tsis txhob mus li, koj xyuas movie tom tsev thiab tsis yog txhua zaj txhaum na. Txhua zaj kuj tsis txhaum tiam sis paub xaiv qhov yog thiab qhov tsis yog saib, yog tsis zoo los tsuas mus saib tej yam tsis zoo pes tsawg, rau qhov tej lus lawv hais hauv tej lus zoo tej lus tsis zoo los muaj tag tib si mas. Tej zaum nej cov mus txawm tej lo lus phem tsis zoo nyob rau movie li mas ceev ceev npaj thiab. Tiam sis zoo hais no mas koj ib tug me tub xwb, koj hlub koj niam thiab koj tsim txiaj me ntsis ua li koj hais no ces zoo lawm. Teb mas. Zoo siab tau los. Tsis yuav sawv tsees khiav mus tsev na, nyob twj ywm nram qab os. Ok, maj na. Ua tub los? Tub, koj niam koj txiv tseem nyob yom? Tseem nyob. Koj muaj brother thiab tiag? Muaj. Ok. Tub, koj xav li cas yog hais tias koj tab tom mus kawm ntawv high school siab siab los lawm? Qhov tseem nyob high school tiag na, mas nyob siab siab lawm thiab. Los txog tsev tshaib plab heev rau qhov hnub ntawd ua homework tsis tiav ces raug txim me ntsis pem tsev kawm ntawv thiab ua homework tsis tiav tej nyob pem tsev kawm ntawv, tsis tau noj lunch li na. Los txog tsev ces ob hungry lossis tshaib plab heev nkaus lauj. Los txog tuaj mus qhib kiag lub tub yees na tshuav last egg nyob rau hauv lub teb qe nkaus xwb na, tshuav lub qe kawg nkaus xwb na. Koj muab lub qe ntawd coj mus kib tag nrho ho tam sim ib yam ho happen mob plab heev kawg nkaus yuav mus tso quav tom hoob nab li thiab. Thaum koj muab lub qe tso kiag ntawm lub rooj lawm ncaj qha mus tom hoob nab hauj lwm tiav los txog ntua na lub qe ploj lawm, koj tus plov pem noj lawm koj yuav ua li cas? Kuv thaum kuv tseem kawm ntawv kuv tau li puas haus kuv noj tuaj puas mov xwb na. Ces kuv yeej tsis noj mov li, txawm los txog tsev los kuv yeej tsis kib qe noj, tsis ua dab tsi, txawm tshaib plab kuv kawm ntawv los kuv yeej nyob tau li puas haus kuv noj tib pluas mov xwb. Kuv txawm los txog tsev txawm kib tau lawv noj los cia lawv noj lawv tsis noj. Ok, yog hais tias koj noj hmo xwb koj yeej tsis noj thaum sawv ntxov thiaj tav su li yom? Yog li tias thaum tsaus ntuj koj los txog koj ho los piv xam tias tsis muaj dab tsi noj ntau koj los kib qe ncaj rau thaum hmo ntuj ntawd no ne ua cas? Yog tias thaum ntawd lawv muab noj tas lawm no los cia lawv noj lawv kuj tau. Koj yeej luag nyuj nyav zoo siab kawg rau qhov nws noj lawm xwb yom? Yog kawg li ntawd. Ua li yog, cas tub yuav mus zoo dua tiag tiag los tub. Yeej tsis chim tsis hais dab tsi, zoo siab ob koj noj lawm mas zoo siab kawg nkaus li os. Cov ua tub no ces tsim txiaj luaj kiag los yog. Peb tsis ntaus tsis cem tsis ua cas li, xij peem rau qhov nws noj nws xwb puas yog? Ces nws noj nws xwb, tsis ua cas li. Ces mam ua dua tshiab xwb yom? Lossis tsis ua los yoo ib hmos li yom? Ces thaum ntawd tseem tshuav nyiaj hlawv mus cov taj laj mas rov qab los ua nrau dua los tau ib yam nkaus. Qhov tshiab tab los ua ib siab nyiaj xwb yog tiag. Zoo, mloog os. Cia siab tias nyiaj zoo li tub hais xwb, tab sis feem ntau nej cov hluas no mas sim neej lub siab mas ceev thiab phem kawg nkaus li nej cov hluas. Yog yus tab tom kib qe tau los sis ua ib tais zaub ib tais mov tseg cia los xij peem, zoo li cas los kav liam, yuav tau ib hamburger los xij peem, ib poom dej los xij peem, yog koj plan tias koj tab tom yuav los mus occupy qhov ntawd na. Es koj tus brother los sis sister los muab noj lawm mas sim neej no mas koj yeej xa tsheej khauj tsiav rau nws xwb xwb li no nej cov hluas. Nej tsis ntaus tsheej khauj tsiav los nej yeej cem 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 tias koj puas paub tias tij laug nqhis tag mus no tsheej hla ua los noj tsis thiab na. Nej mas lam hais qhov no xwb tiam sis txog tom tsev mas feem ntau nyaj yog tub tsis ua li ntawd tiam sis feem ntau cov nyob nram nej mas yeej cem thiab yeej ntaus xwb li na. Tiam sis li cas los xij peem xyaum ua li tub zoo zoo li os, xyaum tub tus yam ntxiv na. Yog koj muab nws ntaus, nws quaj ib pluag ntawd ntuav lub qe rov qab los lawv koj puas khawj nkaus? Yeej tsis zoo noj ntxiv li lawm, yam tim kawg nkaus li. Yog li nws noj lawm los xij peem li koj, tab sis koj muaj chance mus qhia li tub na. Koj tias koj puas paub hais tias tij laug nqhis nqhis kawg thiab, tij laug tsis tau noj mov ib hnub no tij laug nqhis kawg ces koj tsis muab noj thiab. Kuv zoo qhia rau nws tias next time koj xej me ntsis tseg cia rau kuv thiab. Koj noj los tsis ua cas, yog peb li sawv daws noj tab sis lwm zaus koj noj yuav tsum get permission tij laug tso na. Yog tsis tau permission yuav tsum mus get fast, yuav tsum ua ces tij laug tshaib plab tam sim tij laug mas plab mas quaj tas zog li thiaj mus tom qab xwb paub. Yog zoo qhia nws noj los yeej yog tshaib plab los noj los tsuas muab los ntaus. Nej ib txhia mas ntaus yus tej nus tej kwv kawg nkaus li na, yeej tsis hlub li na. Yus ntaus tag mas muab yus tej tsau tej hauv loj, tej maum zav no kawg li na. Mas yus tsis yog ib tug muaj txiv mus ntaus tej hais mas yuav tsum hlub lawv thiab. Koj saib ntau zaus koj niam koj txiv muab nws ntaus nws khiav los cuag koj mus xwb na mas koj yuav tsum hlub lawv, koj cov brother sister me ntsis. Ok, ua tsaug ntau tub mus zaum tau. Tsuag, es muaj rab los hnab tsuab. Es li koj yog Hmoob Lees los Hmoob Ntsuab? Ok tsuag, mloog, koj xav li cas yog tias koj niam thiab koj txiv nkawd yeej ib txwm sib ntaus na, lossis nyob nyob mam sib ntaus ib sib peg ib zaug na, peg rau los peg no ntaus ntaus na. Yog li muaj ib hnub na has, by the way, koj hnov koj niam ua phooj ua phooj tom txaj tuaj xwb na. Yog li ntawd koj paub tias koj txiv muab koj niam peg lossis ntaus tom txaj lawm, koj yuav ua li cas stop koj txiv? Nyob rau ntawm kuv tus kheej, kuv niam los kuv hlub ib yam nkaus, kuv txiv los kuv hlub ib yam nkaus, vim tias lawv tu tau yus los ua neeg nyob ntiaj teb no ces ib zaug xwb. Yog tias thaum kuv hnov ntawd lawm kuv yuav mus cem kuv txiv thiab kuv mus pab kuv niam. Txawm yog kuv niam ntaus kuv txiv li ntawd los kuv yuav mus pab ib yam nkaus. Vim hais tias ntawd tsis yog txoj kev uas Vajtswv muab pub rau nkawd coj los ua neej thiab los ua ib neej coj los tso hais tias yus muaj ib family. Yog tias ua li ntawd yus ua rau cov me tub me nyuam txhawm txog hais tias yus niam yus txiv sib ntaus, yus tub yus cov me nyuam sib ntaus ib yam ntawd thiab. Ok, koj pom koj niam thiab koj txiv sib ntaus koj mus kem koj txiv na, koj txiv xa kas las tes tuaj rau koj ua cas? Tuaj rau koj, ces koj xa loo thiab los? Kuv tsis xav, koj paub tias yus yog txiv lawm. Es tau ua txiv tsis tau tiag. Hais rau seb, hais rau seb. tso koj qhov qhov sim lawm. Kuv yog tau thaum tej tom qab koj li ntawd kuv tsis hnov. Ok, mloog los. Yog koj pom koj txiv muab koj niam ntaus, koj mus kem na, koj mus faib cov dag koj txiv ntaus koj, koj ua cas? Koj tus pe, tsis ntau koj tau lus Meskas lawm, kuv tsis paub lus Hmoob lawm. Kuv hais lus Meskas xwb mas cov tau ib coob yom. Hais lus Hmoob, hais lus Hmoob tias tej tsis paub. Koj tias txiv, koj txhob ntaus koj niam, koj txiv, txiv los nyuag neeg, txiv los tseem nyob los tav mus kev rau tsis hais ne, mas koj thuam. Koj tias txiv, ua qhia ntaus saib no los ua cas na? No. Los koj mas ceev txhuv rau zoov lawm xwb. Kuv nyob ntawd os. Vim tias it's my mother. I don't really think that I'm gonna run away though. Yog tseem protect koj niam thiab koj txiv yog xwb, koj txiv ua tau, koj xa txiv rau koj txiv xwb yog. Tsis yog li no, ua cas na? Just tell my father to stop. Tiam sis mas nws tsis stop li thiab na. Well, they have to separate them. Coj mus separate nws yuav xa pw rau koj thiab ne. I don't think so. Tab sis no tau kuv tej cov tub cov kuv tsis tau pom niam txiv ntawd ib zaug li. Koj tsum paj tsis cia mas prepare tsis cia ib hnub xwb mas. Ib hnub tam nej no pab ces kuv tej tsis ntawd ib zaug. Ok, prepare rau lwm leej lwm tus koj yuav mus help tej saib koj yuav ua cas yog muaj li ntawd na. Tab sis koj thiaj li tus kom lawv muaj problem ces koj yuav tsum handle li tias. Yuav tsum talk over, yog tias muaj zoo ntawd los nkawd yuav tsum los mus sib tham qhia txog tias koj li no tsis yog lawm kuv li no tsis yog. Ok, teb muaj tsis nyuaj, kuv nug qhov quick answer question no. Yog koj niam tias me tub tsuas, txiv muab kuv ntaus npaum nuav ces kuv yuav tsiv moog tom tais puab xwb xwb li, koj nyob ces koj nyob tsev xwb, kuv yuav moog xwb xwb li na, los koj hais li cas rau koj niam? Kuv hais tias tsis txhob mus. Es koj niam sawv kev mus xwb ne? Kuv tsis pub. Rau qhov rooj thiab tav kev xwb los? Vim hais tias yog tias yus yog ib tug professional, hais lus Meskas seb, hais lus Meskas seb. Yog tias for example yog tias zoo li ntawd lawm mam li hais rau nkawd tias, cov problem ntawd muaj ntawd rau qhov tias cia mus li ntawd tsis zoo ua ib tug neeg, yog cov mus zoo ntawd lawm nws tsis muaj ib qho good experience. Ok, mloog tsuas, txom nyem dhau lawm, mloog kuv piav peb mloog na. Tej khub niam txiv mas tsis sib ntaus na, tiam sis ib txhia niam txiv nej yeej pom nej txiv muab nej niam ntaus thiab na. Tsis ntaus, yus niam tsis quaj los qee zaum yus niam yeej tu tu siab kawg nkaus ne. Tiam sis yog tej yam happen zoo li no no ces nej yuav tsum mus help li no na. Thaum nej txiv tab tom ntaus nej niam, yog nej ncaj qha mus tias txiv koj yuav tsum txhob ua li no na, txiv no ua no tsis yog na. Yog nej txiv hais tias koj hais ntau koj yuav mag qws ces koj tsij khiav ceev tam sim li tawm xwb na. Txiv neej yawg laus no mas thaum lawv hais li ko lawm mas lub siab no tab tom ceeb heev thiab koj niam ua ib yam txhaum lawm thiaj tau os. Mas yog koj hais ntau thiab mas yog koj txiv tsis txawj xav heev mas twb yog loj tshaj koj mas koj txiv yuav peg koj thiab na. Mas paj no, yog tab sis no, yog koj txiv txawj xav na, koj txiv txawj xav thiab koj txiv ib tug good parent tiag tiag mas, good father tiag tiag mas nws yuav txawj tiam sim nej los tej me nyuam pom ua cas yuav lam sib ntaus dab tsi no mas lawv txawj xav lawv yuav thaum thim zog na. Tiam sis ib txhia txiv neej mas thaum lawv get angry zoo li neeg crazy li na, ces nws yuav xa koj txiv iab no ces yog zoo li no ces koj tsis sawv kev khiav ceev zawv xwb na, mas qws xwb. Ho yog tias koj txiv stop ces koj txiv stop ntawd, tab sis mas kuv rau koj nej koj tseem mus counselor koj txiv tam sim ntawd na. Tias txiv yuav tsum hlub niam li no, yuav tsum ua li no, koj paub vaj tswv li no li no mas koj txiv tsis poob kas li koj mus, koj txiv tsis tas ib zag ntawd na. Koj tos thaum koj txiv siab zoo me ntsis thiab txiv neej no mas koj txiv neej no mas thaum ntaus poj niam tag mas nws muaj ntsis txaj muag lawm, nws khiav mus nyob rau qab tsib taug ntaus xwb na. Nyob ntawm npab caj ntaus xwb na, ces nws xuav kuj kaub kov ub kov no thiab mus hov riam thiab mus yug zaub lawm xwb os. Thaum no yog lub sij hawm thiaj tau teb txhais nrog nws tham na. Koj hais tias txiv, ua cas koj lam muab niam ntaus dab tsi li no? Txiv yuav ntaus no mas niam sab heev niam quaj heev no txiv na. Koj puas paub tias peb cov hluas peb txaj txaj muag thiab pom niam thiab txiv lawv sib ntaus nej sib ntaus los mas peb laj laj nyob thiab peb tsis paub ua nrog nej nyob hauv tsev no mas peb loj tas lawm tsis xav pom nej ua zoo ntxiv mas thov kom nej txhob sib ntaus ntxiv lawm na. Peb yuav tsum paub ntshai Vajtswv, nej ua zoo qhia no mas niam thiab txiv lawv zoo siab heev vim rau qhov tias luag tias o cas peb muaj tej tub no txawj xav tau mus no, tej ntxhais no txawj xav tau mus no. Tsis txhob tias pom yus niam sawv tshawb kum kev mus tom niam tais ua nkauj fa tias tej niam txiv sawv kuv xav tau mus seb, no mas tsis ua li na. Yuav tsum tias niam txhob mus, tshuav peb nyob, yog koj tsis nyob lawm peb yuav ua cas ua neeg nyob hauv tsev neeg no thiab mas. Es yuav tsum txhawb niam lub zog tias niam txiv phem phem los peb tseem hlub hlub koj kawg nrog peb nyob no na. Ok, tsaug ntau mus zaum tau lauj. Tau tsuas hais ob los tsuas hais tsis pab txiv tsis qhia qhov zoo, tsuas destroy lub life, tsuas ua qhov easy xwb ces tej li hu pum li xwb no. Mas xib hwb thiaj los teb li ntawd mas ua rau koj hais tias ua Vajtswv tsaug koj niam thiab koj txiv case tsis muaj zoo ntawd na. Tiam sis lwm tus muaj muaj ntau ntau kawg mas xib hwb thiaj hais li ntawd mas xav kom peb tsis tas yuav hu pum li tsis tas ua ub ua no xwb, peb los mus kho peb lub neej peb lub cuab lub yim kom zoo xwb, tsis koj hais na. Sawv tsees no ntawd ua txiv ntxias seb. Kuv txiv qhov ntxiv rau qhov ntawd, rau qhov yog li cas tab qhov li ntawd rau qhov tias yog tias peb yog ib tsev neeg ntseeg Vajtswv lawm puas tsim nyog peb los mus sib ntaus nyob rau peb tsev neeg hais tias niam yuav ntaus txiv, txiv yuav ntaus niam, me tub yuav ntaus txiv, txiv yuav ntaus me tub rau qhov tias yog tias peb ua ib lub neej zoo ntawd tsis tsim nyog tias peb yog ib tug ntseeg Vajtswv rau qhov tias yog hais tias yus paub hais tias Vajtswv yeej hlub yus tiag, Tswv Yexus no hlub yus npaum li cas, rau qhov tias nyob rau hauv kuv tsev neeg, kuv hlob los no, kuv niam thiab kuv tsis ua li tab vas tsis tau pom sib ntaus li tab sis mas kuv paub hais tias kuv muaj qhov care npaum li cas rau yus parents na, thiab yus parents muaj qhov care npaum li cas rau pub rau yus rau qhov tias kuv hlob no tsis muaj leej twg qhia kuv tab sis kuv ua Vajtswv tsaug, Vajtswv coj kuv mus txoj hauv kev tuaj mus kawm Vajtswv txoj lus tau yus plaub tsib lub xyoo no los kuv paub lawm tias Vajtswv no hlub yus npaum li cas. Txoj koob txoj hmoov uas Vajtswv muab pub rau yus niam tus yus hlob los no cas thiab Vajtswv muab pub rau yus hais tias ntawd yog yus niam ntawd yog yus txiv, txoj koob hmoov no zoo tshaj plaws. Yog li kuv thiaj li los hais tias yog thaum muaj li ntawd los yus yuav tsum pab yus niam yus txiv rau qhov tias ib tug txhaum lawm los ib tug right ib tug wrong. Yog yus take, yus yog tus ua li hais me nyuam thaum nws loj, 18 20 xyoo rau saud lawm nws yog tus yuav los tsa lub cuab lub yim nyob rau hauv tsev neeg. Yog tias leej twg yog tus ua li hais sib tib thaum ntawd kuv tsis paub hais thiab tab sis lawv cov laus yeej hais tias yog koj ua tau txiv lawm koj tsis los mus ua tus tswj lub cuab lub yim nyob rau koj tsev neeg rau qhov tias lawv los los lawm, thaum lawv hais tias lub neej laus koj siab cev yuav thaum koj ces yog ib nrab neeg. Tsaug ua rau koj thiab peb cov hluas tag nrho, koj tsij mus zaum tau los mas tseem koj sab sab lawm. Kuv ua add xwb koj tsij mus zaum, peb ua phem teb tas xwb peb mus rest. Mloog os, tsis yog txhua tus txiv neej ntseeg Vajtswv niam yuav zoo zoo npaum li saum tus ceeb tsheej. Tus neeg ntseeg Vajtswv phem los muaj, tus neeg ntseeg Vajtswv zoo los muaj. Tej tus ntseeg Vajtswv es tos nws twb ua txhaum lawm los muaj, tej tus ntseeg Vajtswv yeej paub ntshai Vajtswv tiag tiag los muaj. Nej cov hluas nej tsis tau muaj cuab muaj yim mas zoo rau nej tham thiab nej hais kawg nkaus li na. Tiam sis mas peb cov laus peb pom tias nej, peb pom tias muaj ntau zaus mas argue ib tso kawg nkaus tias sib cav sib ceg kawg nkaus. Ces yog nej niam tsis txawj yoo, tseem muaj plhus cav tus me cawj puab puab tsawv muaj plhus ntxib ntxiag rau ub rau no thiab qw tsheej zaj tom tsev ua mov thiab ces mas xim tej nyuag kauj tsiav thiab tej nyuag yog tsis paub Vajtswv ces mas tej nyuag taw ua nws me zog thiab no. Qhov no mas yog nature ntawm neeg li cas Paulus hais qhov kuv tsis nyiam ua kuv ho ua, qhov kuv tsis xav ua kuv ho mus ua, qhov kuv xav ua kuv ho ua tsis tau no. Peb yog nature nyob ntiaj teb no mas yeej muaj ntau ntau case rau peb lub neej. Tiam sis Vajtswv tsaug nej qee tus niam txiv paub Vajtswv tsis ua, tiam sis qee tus paub Vajtswv lawm yeej tseem ua thiab. Peb thiaj tias yog tseem ua li no los